Юркарын Уръяса парк колӧ пелькӧдны. Ставыс ваын, пуяс усьӧмаӧсь и повзьылӧны олысьясӧс. Иныс Сыктывкарын лоис кольӧм во «Лӧсьыд карса гӧгӧртас» уджтас подулын. Челядьлӧн шойччанін вӧр дорын и та вӧсна лоӧны вӧр-васа неминучаяс. Кыв сета Елена Хозяиновалы. Со татшӧм парклӧн юкӧныс. Туплясьӧны усьӧм пуяс да увъяс. Мунны он вермы. Тайӧ пуыс усис эз нин тӧрыт, а тайӧ неважӧн. И тадзи вӧр пӧлӧныс. Людмила локтіс юркарӧ куим во сайын. Талун гуляйтӧ внукыскӧд. Кага узьӧ, а аньлы окота эськӧ любуйтчыны веж пуясӧн, но... Парк ближе к нашему запущенному, загрязнённому лесу, нежели к парку. Хорошо, что он естественной структуры, то есть вот этот естественный ельник с примесью сосны, с подлеском из рябины, это всё очень хорошо для воздуха. Но, конечно, хочется, чтобы вот глаз-то радовался и другим моментам. Ва гӧпъяс парклӧн быд пельӧсын. Сыктывкарсаяс социальнӧй везъясын висьталісны асланыс майшасьӧмъяс йылысь. Мэрия дасьтіс вочакыв. Висьталісны, ва гӧпъяс и таӧдз вӧліны. И пода туйяс да площадкаяс вӧсна дренажкӧд нинӧм эз ло. Паркысь ваыс век ньӧжйӧ мунліс. Мед дзикӧдз косьмис, колӧ дыр кад, шоныд поводдя. Колӧ тӧдны, парклӧн тайӧ юкӧныс вӧрзьӧдлытӧм вӧр. Пуяс асьныс быдмӧны и гарантия сетны он вермы. Карсаяс такӧд оз вензьыны. Тайӧ вӧр юкӧнлы нэм джын нин. Пуяс пӧрысьмӧны, вужъяс омӧльчӧны и ён тӧв дырйи усьӧны. Но нимтісны кӧ сійӧс Ур паркӧн, то колӧ и ёнджыка тӧждысьны. Сухостой, его бы убрать. Кос пуяссӧ колӧ керавны, тані тӧлыс ёна пӧльтӧ Димитров улича кузялаыс. Лес, конечно, естественный, но раз это парк. Вӧрыс, дерт, ачыс быдмӧ, но тайӧ ӧд парк, сідзкӧ колӧ идравны, весавны, ставсӧ бура вӧчны. Мэрия серти, подрядчиккӧд сёрнитчӧма ӧпаснӧй пуяс кералӧм йылысь. Найӧс арталӧма, регыд босьтчасны уджӧ. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, Вадим Каблов, «Юрган» телеканал.